Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang Tuan muliakan, kepada imam besar masjid yang sangat mulianya, kepada panitia masjid, kepada remaja masjid, kepada seluruh gure-gure, abu, abi, walid, dan kepada seluruh para hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Hadirin tungku-tungku yang dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan getanya manusia dengan dua buah bentuk tubuh. Yang pertama, bentuk tubuh secara zahir yang takun dengan jasmani. Yang kedua, bentuk tubuh secara batin yang takun dengan bentuk rohani. Dan dua buah tubuh tersebut membutuhkan kepada makanan. Maka tubuh jasmani katanya diperleh kepada makanan, diperleh kepada minuman, dan juga diperleh kepada snack-snack yang lain. Pakon untuk bisa berkembang biak tubuh dia, untuk bisa udip tubuh dia. Maka dengan sebab katanya tapajuh makanan, tajib minuman, maka tubuh katanya dari ubud menjadi raya dan dari raya menjadi raya. Maka menancit bentuk rohani katanya yang sangat diperleh kepada makanan tit, sebagaimana diperleh oleh tubuh jasmani katanya. Cuman makanan yang diperleh oleh rohani katanya berbeda dengan makanan yang diperleh oleh jasmani katanya. Makanan yang diperleh oleh rohani katanya berbentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Taat katanya kepada Allah, taat katanya kepada Rasul, dan juga kepada pemimpin. Makanya ke sebagai makanan bagi rohani katanya. Maka bila mana le katanya hantatim beribadah kepada Allah, hantatim taat kepada Allah dan Rasul, maka le katanya kata zalimi roh katanya. Sebagaimana le katanya bila hantabi makanan, minuman kepada tubuh katanya, maka le katanya kata zalimi tubuh katanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, katanya yang katabi makanan kepada rohani katanya. Nah, dua macam urang yang memberi makanan rohani. Si macam urang wate gebi makanan rohani, tapi le rohani hana menyum terawai. Rohani hana ditinyum lezat makanan yang katanya berikan. Yang kedua macam urang, iaitu bawa tedebi makanan rohani ganyan itu nyum oleh rohani ganyan tro, dan itu nyum lezat oleh rohani katanya. Makanya yang dua buah perkaranya yang mesti katanya tupu. Yang pertama, pakon urung bawa tegebi makanan rohani katanya, tetapi rohani hana itu nyumro. Coba katanya bandingkan bak tubuh katanya. Nah, urung bawa teh gepajuh makanan, tapi awateh liha gepajuh hana itu nyum lezat makanannya. Walau kadang tubuh katanya itu nyumro. Pakon sebab. Sebab yang pertama, karena makanan yang katanya hidangkan kepada tubuh jasmani katanya kadang hana mencukupi. Buto tak hidangkan untuk jasmani katanya, pandai menyum lezat teman wate baju. Coba katanya hidangkan untuk makanan jasmani katanya. Tak hidangkan bu dengan bu yang god. Baik beruh-beruh catu tak hidangkan. Tatagun bu yang super. Alian tabuh kuah, tabuh gulai, tabuh hungkut, tabuh kerupuk dan lain sebagainya. Tak pajuh tu. Maka tubuh katanya akan itu nyum lezat makanan yang katanya berikan. Maka menancit bagi rohani katanya, bahawa katanya hidangkan makanan untuk rohani, harus katanya hidangkan putra yang dibutuhkan oleh rohani katanya.
Karena setiap yang difardukan oleh Allah cukuplah sunat-sunat yang lain yang diikut fardu tersebut. Misalnya sembahyang Jumaat, letan but sunat yang lain yang tapubut sebelum Jumaat dan juga tapubut setelah Jumaat, dan yang merupakan lauk pauk bagi makanan rohani katanya. Tah dengan sunat-sunat yang harus katanya kerjakan sebelum katanya pubut sembahyang Jumaat. Yang pertama sekali sebelum katanya berangkat ke masjid harus katanya mano. Yang manonya takasat untuk mano sunat Jumaat. Nyan sebagai lauk pauk. Yang kedua membersihkan tubuh katanya. Miana okey-okey tiang kapanyang takoh okey-okey le, bek sampai le katanya tajak masjid okey lagi okey burung. Pandai mutunyu mangat teman katanya beribadah kepada Allah. Kibancit takoh okey-okey le mina bule-bule yang perlekoh yang perlebut tabut tapuglih road. Kemudian tak pakai baju yang lagak. Kiban baju yang lagak, baju yang putih tak pakai. Sunat tak pakai baju putih ba urau Jumaat dan juga ba urau-urau yang lain untuk katanya pubut ibadah kepada Allah. Baik le katanya katanya pubut ibadah kepada Allah ngan bajanya le katanya tak usaha ngan bajanya katanya berhadap kepada Allah. Pakal le katanya hantar khusus bahawa nyo pakaian untuk katanya beribadah kepada Allah. Nyo pakaian untuk katanya minta rezeki. Pakon anik kula cukup tertib. Watai bunga ibadah jai kula dengan baju yang putih, dengan ilmu yang hijau. Itanya tajak menghadap Allah tapi hantar khusus lagi. Maka orang yang beribadah yang model lagi yang hang ketemu kelezatan dalam beribadah kepada Allah. Kibancit harus kita pakai baju yang bersih, baju yang paling good. Kemudian katanya bersiwak. 2 rakaat katanya tak sembahyang dengan bersiwak, bandingannya sama lagi tak sembahyang 70 rakaat dengan hana siwak. Maka tabah siwak sekrek-krek siapa wate gani tak nak pubut sembahyang. Boh sembahyang Jumaat atau kon sembahyang Jumaat. Kemudian memakai surban, pakai rida. 2 rakaat tak sembahyang dengan pakai surban, bandingannya lagi tak sembahyang 70 rakaat dengan hana tak pakai rida. Itu yang haid tak sembahyang tiro truk 70 rakaat. Tetapi dengan tak pakai rida, dengan tak musiwak segala mengatakan sembahyang, gebi fahala Allah lagi kata sembahyang 70 rakaat. Maka laginya katanya cara pubut ibadah kepada Allah. Kemudian segala katanya pubut fardu sembahyang, na sunat qabliyah, na sunat ba'diyah. Kecuali bagi sembahyang asar dan sembahyang subuh, hana ba'diyah. Selain daripada subuh dan asar, na ba'diyah dan na qabliyah. Dan 2 sunat qabliyah dan ba'diyahnya juga sangat menentukan untuk kesempurnaan sembahyang katanya. Karena teman bahawa teori kiamat katanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahawa katanya diperiksa sembahyang oleh Allah. Bila nak cacat dalam sembahyang katanya maka ditanya oleh Allah bak malaikat. Wahai malaikat, siapa periksa sembahyang sunat tungku pulan pukul nak pernah sembahyang sunat. Maka bila katanya pernah tak sembahyang sunat, maka niucap oleh Allah sembahyang sunatnya untuk tempe sembahyang katanya. Sehingga sembahyang tanya yang menua cacat, na kekurangan akan menjadi sempurna. Menancit ibadah-ibadah yang lain. Misalnya zakat. Nah juga sunat untuk katanya bersedekah. Yang mana sedekah sunatnya untuk melengkapi, untuk menyempurnakan jakut katanya. Kadang-kadang dia katanya bahawa tapi jakut nak kekurangan yang hana ada depu kadang. Maka dengan nak katanya bersedekah, sedekahnya akan melengkapi, akan menyempurnakan, iaitu jakut katanya. Menancit puasa, nah puasa sunat. Pakon nah puasa sunat. Allah ni syariatkan untuk berpuasa sunat dan ibadah-ibadah sunat lain. Mandum hikmahnya untuk menyempurnakan syariat-syariat yang difardukan oleh Allah kepada katanya. Maka segala sunat-sunatnya yang harus katanya kerjakan sebagai pelengkap kebutuhan bagi rohani katanya. Kemudian hotel katanya kalengkap terhidangkan makanan. Kasih boleh katanya na kuah, na bu, na ukut, na kerupuk, na ia segala macam. Menyebab surah ibadah karena segala sunat-sunat kalau kita kerjakan. Nakit urung yang hana menyumcit lam kelezatan bahawa dia beribadah kepada Allah.
Padahal menu yang katanya hidangkan untuk rohani katanya sangat lengkap, sangat mencukupi. Tetapi na urang yang watega pebut ibadat hana menyum lezat ibadatnya. Pakon sama lagi urang yang tabi makanan cukup mangat tapi hana getenyum lezat bak tubuhnya. Pakon alasan jih bandu waboh saban, cuma beda-beda iktibar. Nepegah dalam kitab Mafatihul Afkar, sakamul jasadi bil auja wa sakamul qalbi bidunub. Penyakit tubuh katanya dengan sebab penyakit hati katanya dengan sebab dosa. Tubuh katanya tetapi makanan hai tunyu mangat pakon karena tubuh katanya ka sakit. Pu sebab sakit antara lain penyebab sakit hantam terpejuh makanan. Maka dengan sebab sakit tubuh katanya nyan barang kapu makanan je tapi hai tunyu mangat. Itunya biasa lewat saya kena urus sakit yang tabah makanan macam tabah. Yang pajuh yang kurun jaga urus sakit. Urus sakit panik pajuh di malam. Ada ag pajuh hana menyumangat ba abah pakon abah kafir. Menancit makanan rohani katanya. Padahal makanan rohani katanya yang katanya hidangkan melengkapi mendum. Segala sunat mulai pun mana peglih do segala macam sembahyang sunat rawatib mendum kalau tak pebut ni katanya. Tetapi rohani katanya hana itu makan pakon karena hati katanya ka sakit. Sakit hati dengan sebab dosa. Maka sebagaimana tubuh katanya akan irasa mangat lezat bak makanan dengan sebab sakit, maka begitu juga hati katanya rohani katanya tidak akan merasakan kelezatan pubut taat dengan sebab maksiat dan dosa. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka dalam katanya beribadah kepada Allah, segala katanya beribadah kepada Allah gayu istighfar pakon supaya mangat terhapus segala dosa sehingga awak katanya bi makanan rohani awak katanya beribadah mutlak hanali dosa katanya, maka jitunyu mangat oleh tubuh katanya. Awak katanya semayang harus katanya pilih bukannya tempat betul-betul tempatnya suci daripada yang haram. Tak pakai baju betul-betul suci daripada yang haram. Tempat yang katanya odong untuk kubur sembahyang betul-betulnya daripada yang halal. Bila seandainya katanya pakai baju atau tempat katanya odong untuk kubur ibadah kepada Allah, hana pasti halal. Maka ibadah katanya walau kasah tapi hana mitenyum lezat oleh jiwa katanya, oleh rohani katanya. Pakon karena hati yang berdosa kepada Allah nyan umpama tubuh yang sakit. Tubuh yang sakit hana tepu tabi makanan kepada tubuh sakit, tetap hana itu mangan oleh tubuh yang sakit tersebut. Hadirin yang dimuliakan Allah, dalam kitab Unyubun Nafsi ini pegah sebahagian daripada aibnya jiwa adalah membuat taat kepada Allah tapi tidak merasakan lezatnya taat kepada Allah. Pu sebab wasababuha qillatul ikhlas wa tarku sunnah waria. Penyebabnya hati katanya hana itu lezat untuk beribadah kepada Allah nalhe macam ne pegahanan. Yang pertama tarkul ikhlas, hana ikhlas tanya beribadah kepada Allah. Ote tanya legok bahai tungku pupu doang semayang be hana mangat igok kabeh hijak-jak adu tebak masjid tanya hana mangat. Ge semayang kan karena Allah tapi karena hana mangat. Ge semayang karena untuk lemah baur lain kan karena Allah. Nyan ibadah tersebut hana lezat bak tubuh genyan. Ibadah tersebut walau sah tapi hana lezat bak hati genyan. Itanya hati terpubut ibadah. Bila ibadahnya betul terpubut sep syarat darukun dan ubina sunat katanya kerjakan dan hati katanya hana maksiat hana berdosa, cukup merasa puas ibadat yang kita kerjakan. Tiga kali katanya tak tenyum lezat ibadatnya. Tiga kali hana tak tenyum. Wate katanya tak tenyum ibadatnya bahawa lezat dalam hati katanya. Pakon merasa lezat. Dan wate tiga kali hana menyum lezat. Pakon hana menyum lezat. Maka wate hana menyum lezat tak koreksi dia katanya. Putra nak pajuh bunuh uro dia katanya. Kesau nak mupat dia katanya bunuh. Ngansau nak mendosa dia katanya bunuh. Nyan harus katanya periksa.
Pakon karena han mungkin ate katanya hanai tunyum ledat ate katanya pebut ibadah. Menyokon karena nama maksud atau karena hana ikhlas. Le katanya pebut ibadat benar bina tu nak kalau katanya pebut. Maka hana medalih le dengan tinggal tu nak. Maka tak kalian dua buah perkara. Pukul nak ikhlas katanya beribadah. Bila katanya juga ikhlas katanya beribadah, kalian tak betul. Pukul hati katanya nak bermasalah, nak maksiat kepada Allah, nak mendosa katanya kepada Allah. Maka bila mendosa hati katanya kepada Allah, mendosa hati katanya dengan sesama manusia, han akan terumpak kelezatan bakwate katanya beribadah kepada Allah. Yang kerja harus tak koreksi dia katanya. Setiap katanya tak puput ibadah, pukul nak menyum lezat atau hana. Bila hana menyum lezat, maka mari katanya jaklake maaf ba urang yang bersangkutan kadang pernah berdosa katanya. Taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kadang katanya pernah berdosa dengan Allah. Sehingga katanya akan tarasalum kelezatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah han getung ibadah katanya bila ibadahnya hana tatunyum lezat, hana ikhlas hati tersebut. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Hana diperintahkan oleh Allah kepada katanya untuk beribadah kepadanya kecuali dalam keadaan ikhlas tanya semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas ni pegah dalam kitab Bajuri nan macam. Yang pertama ikhlas katanya berbuat ibadah kepada Allah bukan karena mengharapkan pahala dan bukan karena takut daripada azab Allah. Nyo ikhlas tingkat yang paling tinggi, mungkin katanya hantruk bat tingkatnya. Kemudian ikhlas tingkat yang kedua, yaitu mengerjakan ibadah kepada Allah karena semata-mata mengharapkan pahala daripada Allah atau karena takut daripada azab Allah. Maka dumno mentang kita ikhlas beribadah tajud. Kemudian peringkat yang paling rendah, peringkat yang kelih. Katanya tak puput ibadah kepada Allah karena untuk mengharapkan dunia dan dengan dunia itu katanya pergunakan untuk beribadah kepada Allah. Katanya tabut surat Al-Waqiah tamlake ba Allah, ya Allah nubilung kekayaan, dengan kekayaan yang lung bisa lung setor untuk jak haji, dengan kekayaan yang bisa lung bangun masjid, dengan kekayaan yang bisa lung pegot dayah dan balai pengajian dan lain sebagainya. Nyan juga mentang kategori dalam iaitu ikhlas yang paling tingkatnya paling rendah. Maka bila katanya taput ibadah kaitubit daripada al-hebah peringkat ikhlas, nyan kaita mong ibadah katanya dalam ibadah ria. Maka orang yang puput ibadah dalam kondisi ria nyu hana geterimong oleh Allah. Geterimong oleh Allah dan sah ibadatnya beda. Han lazim ketika ibadah katanya kasah untuk geterimong oleh Allah hana lazim. Dan pasti mengibadah katanya kageterimong pasti sah. Le katanya puput ibadah asa kasib cara ngerukun kabereh katanya. Nyan ibadah katanya kasah untuk geterimong dalam nanti. Cukup le syarat-syarat yang menentukan bahawa ibadah katanya geterimong oleh Allah. Cukup le. Lebih le syarat geterimong ibadah ketimbang syarat sah puput ibadah. Antara lain syarat untuk geterimong ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala baikna menjampu dengan maksiat. Lagi ada pegang mana? Tempat yang katanya kerjakan mesti berhala. Makanan yang katanya pajuh pasti berhala. Minuman yang katanya wajib pasti berhala. Bila na bacut mentang minuman atau makanan yang roh tapat seorang tubuh katanya galam pasti halal, maka han getung ibadah katanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bacut mentang na traharum nyo hang geterimong ibadah katanya. Man coba katanya bayangkan menyo katanya tadu bak tempat harum. Tapajuh makanan harum. Bajai katanya tok bajai harum walau bajai putih gitu. Sah teman takut ibadah geterimong ibadah. Dum bacut mentang na menjampu watah harum hang geterimong oleh Allah. Teman bak ura kiamat oleh Allah Subhanahu wa taala nehidangkan pahala amalan yang katanya puput. Ube-ube gunung raya pahala kagak kebah gepedu iku dia. Kemudian tiba-tiba amalan tersebut nepeh oleh Allah taala jud ube doi pa.
Kemudian ditanya oleh orang yang pebut amalan tersebut, ya Allah, pakan nepeh amalan yang sehingga gadah amalan yang tinggal bedoi. Pakan menang. Karena gata tak pebut ibadah. Padahal ibadah kata sah, tetapi ibadah kata karena menjampu dengan sedikit makanan yang harum. Maka ibadah orang yang pebut ibadah, fahala orang yang pebut ibadah yang dari dalam hatinya, yang di dalam tubuhnya bacut mentang menjampu atas harum, nyan ibadahnya han getung oleh Allah Subhanahu wa taala. Gecok ibadahnya gebah dan gepasau orang yang pebut ibadahnya dalam neraka. Kemudian efek yang lain daripada pajuh atas harum, lam yuwaffaq li a'malis salihah. Orang yang sering pajuh atas harum, han amceh sering bacut mentang gepajuh atas harum, han gebi taufik oleh Allah untuk pebut amal-amal yang saleh. Bacut mentang itamang but barang harum dalam tubuh, han gebi taufik oleh Allah untuk pebut amal yang saleh. Maka hana hirun tedagalan. Orang yang gepajuh atas harum, gejeb atas harum, geduk bak rumah harum, hang getem pebut ibadah kepada Allah. Anak ganyan hang getepujuk bak tempat pendidikan. Anak ganyan ibu wasin hana geteputam pakon karena atas harum. Urang yang dalam hati dalam tubuh ganyan sedikit mentang atas harum, nyo nehalang oleh Allah, iaitu taufik untuk pebut ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hana cara bagi urang yang pajuh makanan harum untuk bisa gebi taufik oleh Allah, untuk gebi kekuatan oleh Allah untuk pebut taat, kecuali urang yang puji uhdro mendum tinggalkan semua yang haram, baru Allah gebi taufik kepada orang tersebut. Sehingga awak katanya pebut ibadah bersih daripada yang haram, barulah katanya merasakan kelezatan dalam beribadah kepada Allah, dan ibadahnya diterima oleh Allah, gebi fahala tumali Allah kepada katanya, dan merempah tambang dalam syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Sekian yang dapat tuan sampaikan, lebih dan kurang tuan laki maaf. Jino kita tambang dalam rukun al-khutbah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum la'allakum tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul basir. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahumma ighfir lana wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar.